Aji la video tu hoile PM Kisan 19 installment 2000 rupees account te credit hoi kena ase. Etu nishina apni khan ke bi etu para 19 installment 2000 rupees credit hoi thakibo koina biswas ase. To apni khan bank account check kuri sabi, aro kunba ke tu SMS pai thakibo, hoile bi account te paisa credit hua nai, enika bi thakibo pare. Ajikali enika la problem bishi manu ke dikhi pai ase, to ki karan ase, etu details para moi ek dui tin la majo te koi dibo. Aro aji to sob manu busy thakibo pare, account status check kuri kena, to aji bi status kinika check kuribo, etu ekbar dikhai dibo. Sob para age Google te jai kena pmkisan.gov.in enika likhi kena search kuri dibi. Nohoile moi video la description te link di kena ase, tate para chaile etu la page te direct ahibole paribo. To yate Kisan website te bi dikhi pai ase ki 19 installment to hoile 24 February 2025 etu la din te dibole koi kena ase. To yate para olop niche Farmers Corner te Know Your Status yate click kuri dibo. Aro yate apni la registration number hali dibo. Etu kipsa yate khali box te hali kena Get OTP te click kuri dibo. Aro kunba registration number najani na thakile Know Your Registration etu jaga te click kuri dibo. Aro yate apni mobile number nohoile Aadhaar number kuntu dibole mon jai ase, etu select kuri dibo. Kuntu select kuri dibo, etu number yate enter kuri dibo. Mobile number select kurise koile tu mobile number hali dibo, Aadhaar number select kurile Aadhaar number enter kuri dibo. Aro etu captcha yate enter kuri kena Get Mobile OTP te click kuri dibo. Yate click kura sat sat apni la registered mobile number te OTP ekta ahi jabo, etu yate enter kuri kena Get Details yate click kuri dibo. To yate apni la registration number aro naam dikhibo pari ase. Etu registration number tu hoile apni status check kura time te hodai lagibole ase. To kunba jaga te copy kurina rakhibo paribo, nohoile screenshot kurina bi rakhibo paribo. Etia tu hoile yate para back kurina etia la registration number yate hali dibo aro etu captcha khali box etu jaga te enter kuri kena Get OTP te click kuri dibo. Yate click kura sat sat apni la registered mobile number te OTP ekta ahi jabo. Etu yate enter kuri kena Get Data yate click kurile apni la PM Kisan status pura check kuribole paribo. Apni ke kiman installment pai kena ase, kuntu account te jai ase, etu sob sabole paribo. To aji la video yate khotom kuri di ase, aro video bhal lagise koile like, share kuri dibi koina etu bi janai di ase.